Kong sar, sa chedang ma? Adang lo, kangsam le. Ko sa jun lang ho. No. Ning tha. Ta, ta. Ta dei lang. Ju, na pen ma ko. Thanang. Oh, sa pute jo, na pen ma ju. Ju, da lom pen ju. Ki da. Nang lake bari me thupik le ko. Bari keme ke mama ko. Nala bari keme ta chiro re pot kali, sorsa re pot kali ho. Chinine lang ma nangli. Nola monit atum ke neli monit ke me chinine. Dei, monit me chinine. Monit mesen ma pupo, hai so ni bhage chong ponde. La pulok a monit si pirthe kedo-o bonte. Hala pirthe ke no dak lo. Bang apiso dodong, dodong, dodong ta, haba apiso ponde. Apina dodong, dodong ta, haba la katun jui. Lapu ekdam ili Karbi atum, chilut chiphut ma ning dokde. La amo dali. Muthi tha, buji tha de. Tang nak blok pi kithi biang pi pu kupi aphan ke pudamlo. Apina dodong dong ta, haba along katun jui po. Anke dak apiso asomar atum ke kon, alo ne aduk kedoji, aning aduk kedoji. Hala, ai, achikle atum, apuriyar atum, katherak nangji kon alo ne. Lake tang nak blok pilo. Alang achiplang abang therak ri. Hala, me, adon arap atum ke ko ne ketherak nangji. La hello, lasi matha ram tha. Ki bang therak re, kelang bang therak pu. Hala therak re, agijan avi bang ke, apen ji plok jok ta bang angno. Nahi jang rut pu. Ke ili kelang tu bang ke katherak, kahijim. Lapu ke do lama din kai ho. Amatsi thangta heno. Neli ke dhui du thek thek hang ya. Si monit ke mene, monit langno neli ke chinine. Non along ke he. Ta, nangli ke karju ano lo he. Nangliphan apur nang nak lo. Non along mente la, pirthe he ko. Neli ke thek ande he, bang nangthan la, bang nangthan la ningvar ui lo. Karbi atum lason klem nangne mati ko. Apiso dotang kok ta bang okor ama kachingki tang ho ko. Pusi non along mente he, la, bang phone kelang thek atum he. Neliphan nangthan le reti. Neli bang si ning kang re lo neli ante he. Kali isa kangne kali lo neli ke. La, la. Neli ning kang thu re lo. Neli Karbi atum lapu nangne mati ko. Aron ave atum ke lapu kelongle. Arnam nangkelodun aphan itum he piso ke inut inut ve. Hello, pen nangliphan karju ano pu nangpu nangkok lo he. Mane non along ke, lapu, bang, ne, lapu 4G akai le ko, 5G akai le ko, net akai le ko, net akai le ko pulote ente. Arloso theklok aling bam re pule ma. Pinso theklok aling dun re pule ma. Kali. Monit pute aron along dun nangji, aron ateng dun nangji. Lapen bang ikethan, bang ikemum alam, inut thap peme nangji. Lapen bang lam kaningje kopi alam ma ortho nep peme si monit aphan jong nangji. Mek theklok aling amat kemek bonlok. Pu kechokche arlosomar atum ta. Sita neli kaningje damji, main thing abang ke so-arlo atum abang cherepik nangji. Athe pilo. So-arlo atum jongsi sopinso aning hang ahut, kopine kecholangremji ahut ta, so-arlo atum si chipere set pen do pulote labangso akesung pen jokji halatum. Bonsita so-arlo atum jongsi alangtum chepangthir thekthe lapen asai chido thekthe le pute lake chithudun bungpo lake. Pinsomar atum along ke thero ke sar ave pu alam dolang. Monit atum ta sar thekthe. Halabangso alen ke chethan phlak nangnelo. Mane halaso alen ke pinso pu tangdetlo ke. Latum ke rirok bompo. Arlosomar atum si chesik chepere dun set pen dodun nangji. Lapen ananta dubor jus le pute lake hala ke jontu angthin kethap atum lo ha atum abang ke. Apo lake pudamdet un ason atum abang ke lake jontu lo. Neli pudamji abang ke. Sita main ke arlosomar atum abang si ekdom chepere set nangji. Athe ke ke-ongdung atum aphan abang ke dubor jut pen kali. Dubor jut pen kali, thek tong ke churi dunrok. Pirthe ke, purthimi le klemkle te thengpi thengphang ta klemkle de. Neli kepudam ale abang ke. Lancholo, ilitum chethan ra ta le avelo. De, ning choyang de hu.